Puilano chini borom gwnang chairman ni bisingtwi chini borom gwnang adong Sodagar Koloi ni swngmungno, TTAADC haphang bai naikoljak thwngrwng bedek ni bisingtwi sports school swnamnani uansukjak de tong? Tumungno tongwi tongkhe bobo amchaio chengjaknai tei buphuruni simi school nok doglam phiyokjaknai, bini question tongmani. Aboni phirokmung hwnkhe TTAADC haphang bai naikoljak chini bubagrani chaitokmani bisingtwi bini twidulma bai tei chini Honorable CM ni naikolphang bai chwng obono puila chini TTAADC haphango kaisa chwng thwngrwng eba chini sports school chwng mana thangwi tongo. Aboni bagwi ang chini bubagrano puilano khulumbo tei chini Honorable CM no hambai rwo. O jorano chwng chini, specially chini sports je hamjagwi tongnairokno chwng o sebri mamani bagwi chwng kwrwng thamo chwng khlainani jora mankha. Kaisa hwnkha khe Killa under Gumoti zone, tei kaisa hwnkha khe Jompuijala under Sipaijala zone, tei kaisa hwnkhe Langkapura under Khowai zone. O kaitham chwng tabuk already sanction, samung chengwi tongo, chini Killa bai chini Sipaijala o, ta Langkapura hwnkhe almost jaga bo confirm wngkha. A jaga o chwng bwskangno chwng foundation stone le phaijaknai. Tei oro bade bo tei kwbangma phaiyo eba South, North, Dolai, engni bagwi bo chwng project chwng pathokjak tongo. Kha khlaio phainai jora rogo chini a project no chwng manano approve wngwi phaiano chini sports lover rokni bagwi eba chini thwngkwrwng rokni bagwi chwng bwskango bongni thinangno chwng thwngmungni bedek twi swnam manani kha khlaio. Amswkno chwng phainai jora bo chwng teibo uansukjak tongo chini sports school chwng tei kubuni thaio rinani bagwi chwng almost chwng project bo chwng pathokjak tongo. Hambai. Supplementary, sir. Supplementary. Ang sina muchungma hwnkhe o jagao kaisa kaisani bwswk bwswk khe wngkha, a rangni amount kisa sakha hwnkhe hamnai. Honorable members rokno ang kaisa kok sana muchungo, Honorable CM, please sit down. Ani supplementary hwnkhe, jehetu chini tabuk June 10 ta wngkha, protek June o schools hoitoba chini thwngkwrwng bedek thwngrwng nok obo tangnani bagwi kunu uansukjak de tong. Tei kaisa hwnkhe thangnai bisio Omorpur zone saklaijakmani yagulo Ompi amchaio kaisa sports school nok tangna bagwi proposal rijakmani, aboni bo obosthao a prostab rijak, bo obosthao tong, obo kisa sajak di. Borom gwnang chairman sir ni bisingtwi chini adongni phirokmung. Chwng khungtam to chwng already approve wngwi chwng abo project approve wngwi chwng tak samung cholna bwkhak choli tongo khungni jagao tei khung cholna bwkhago. Tei chini Ompi simi ya, chini North, South tei chini Ompi jaga bo chwng project pathokjak tongo. Kintu tabuk project approve khaijak to sakani level o chwng abo nasingwi tongo, kha khlaio chwng mannai. Tei chini tei khoroksa borom gwnangni swngmungo hwnkha khe bini rang kaisani bwswgo 1912.994 lakhs. Kaisa kaisa khungsa khungsani sports school ni hwnkhe khungtam wngrakha tei phainai jorao chwng project o pathok tongo, abo hopefully dakti no wngnai hwnwi kha khlai. Hambai.